tous sont là pour sacraliser l'union de ses enfants, de leurs enfants, aux yeux du monde entier, et sous les projecteurs quand même de caméras, hein, puisqu'on parle de 2 milliards. C'est l'union du futur roi d'Angleterre. Ouais. C'est exactement la même importance, même si protocolairement on dit que c'est pas l'héritier, c'est l'héritier en second, c'est de la même importance que le mariage qui a eu lieu il y a 30 ans, en 1980. C'est la dernière grande monarchie du monde qui fait rêver. Il y en a d'autres, mais celle-là est particulièrement somptueuse, on le voit ici. William Arthur Philip Louis. I, William Arthur Philip Louis. Take thee, Catherine Elizabeth. Take thee, Catherine Elizabeth. William Arthur Philip Louis. Je vous prends, Catherine Elizabeth. To have and to hold from this day forward. To have and to hold pour ma femme et mon épouse, forward. Afin de vous avoir et de vous garder. For richer, for poorer. Dès ces jours et à l'avenir. In sickness que vous soyez meilleur ou pire, plus riche ou plus pauvre. To love and to cherish. En maladie et en santé, pour vous aider et vous chérir. I, Catherine Elizabeth. I, Catherine Elizabeth. Take thee, William Arthur Philip Louis. Take thee, William Arthur Philip Louis. To my wedded husband. To my wedded husband. To have and to hold from this day forward. To have and to hold from this day forward. For better, for worse. For better, for worse. For richer, for poorer. For richer, for poorer. In sickness and in health. In sickness and in health. To love and to cherish. To love and to cherish. Till death us do part. Till death us do part. That he who bénis cette alliance, O Lord. Et accorde à celui qui l'offre et à celle qui la portera de rester loyaux l'un à l'autre et qu'ils demeurent dans la paix et la prospérité et vivent ensemble dans l'amour jusqu'à leur dernier jour. With this ring I thee wed. With this ring I thee wed. Those whom God hath joined together, ce que Dieu a unis, que personne ne les sépare. Voilà le jeune couple qui va être acclamé dans un instant. Et les cloches de Westminster qui se remettent à sonner. D'une princesse.